Houbung la khat chu ka lunghe suhsel in, min jong anei nai. Kei jong chapang kahi vangin, kaji athi na hi, tuni, kum 10 channa hitai. Hoilai ham, amai chu kamu nge khat le. Hoilang ham. Nasa e. Apel thei lou mi jouse. Adeimo hijongle. Tuni, hiche insunga, ipau, hilouva le ipu. Ama chunga, hitabang, pel thei lou, thina hung, iga gel a, insung mite ding jong, thom hauvin, tin, khosung chunga, thom hauvin. Adia houbung dinga. Tuni, mithi nang hung bai. Tuni nikho a hin, nangma chunga ngailutna na dinga hitia hi, mi phapi hija. Nanu te lah, napa te lah, hitia hi nahung vai khun. Damsel in sat. Kalungthim a kasemna hile kaphatna hile. Nangin nang thei kati hilou. Hinge heno, nati hilou ham. Ipi dinga tunia hi. Mithi ngai in nan din ham. Kanun eingailu, eihomthoi ti. Hejing ding nang hitam. Hiche hi kakhohsuh kahin sulpi. Singsi hi, Tamenglong Singsi hi. Tamenglong Singsi a chu, Sitlhou houbung ho. Sitlhou houbung ho chu. Sitlhou houbung ho chu Singsi a chu ana cheng uva. Singsi chu ipi a Singsi ham ti. Jangsel in si ani ana hi. Kichang a tong ahi chu. Jangsel si ani ana. Ale Jangsel si ne hi. Chu si, Jangsel si thu si tin. Achule Singsi min si ti o. Hijongle, tunia, kapu, kapa hin. Eina ngailut dan le, eina lungset dan. Ahi, aum pon. Ahin, ama tahsa dammo jong hin, kei jong hin, kajil jou in da pon. Hijongle. Tangsa. sei ni te hin. Ma thi ni hin a phat na khat ve a sei ka sa hin. A gu dal la jong hin sa hin ka na ki mo pi hin. Ramnoi jong chu kana kimo pon. Hoilang lang kana kimo pon. Ahivang kahung kimo pon hi. Naga gal a sisi. Ahivang a tuni ha so lo. Tua na lang lang a to hai ti ko yin tabang kha hin. Khat ani hin. Sisi ko hin sin hen le tu. Kahung kimo pon hin. Sisi ho sa di kan si ho ni le. Sisi ho anu kisai ho ko. Ka sisi ya ho sa di ko ho pa ni ken. No ti ka la la ken si an na ko ni ama si ke ni an. Ko in ka sa ho kum sa ye ni. Kum sa ye ni. Ai la ho in ka sa pat hat lo kan ni. Ko ki pat lo ni. Ko ni ki sa ni sa ni ka si pa ni. Ahile, houin kisa chu, ama hi, akikibop in hi thei lou ahi, adol dol in, natoh chu, min chu, mi ho tha khat su du le kei chun, hap hap le ka su mo. Hoila kol ka ka pa le le hana ko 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 na ta le ni ho. Ano ko no le ka ka le sa na sa ko ko ka ka. Hana se ni. Chan le ya ko no ni ni mai. Ai le ano ni si le ho. Pa chu ka ma chu a. A ko pi ho ko a to ta ni a to ta ko. A si ho ko a ko a mu ta ha ko bu ba na ko na mu ta ha. Chapang dang banga nu le pa sei ngai lou. Mo chon chon te jong ahi. Jangsat chate ahi. Jangpal chate ahi. Mama khan pite. Alim ga ka. Toh le khang hi jong te. Tiang le. Inchen ka sin dang hi jong te. Jangsat hi. Ahin kum ahi. Milu ga la chin. Milu ga na kan ahi. Ama milu ga la kan chin. Anu apa asu ke ho. Gentheina sangkah na. Phat chomkhat seh kit na. Khosung a da ka. Ni cha hi. Ka tute ho jong hi ta ang le tu ahi. Hiti ahi jeh hin. Ka tute ho, ahin ka chate, Jangsat te ho, Jangsat na kona hung kin lo. Tute ho ahin, amaho chin lo. Kipa thu ko ga si, ka kipa thu. Hiti chun. Tabang phat ho hi, le lam kile ko. Le phat lou lai ta ti ding ahi mai. Ka ga sei nom chu, sei kit le jong le, mi kigel them them ding ka ti lou. Sa ni, Kei koma um hi, kum li ho. Kei ka ga sei nom chu, ka kima hi sum. Ai, houbung lang jong, jong le, haosa lang jong, kihotna khat ka nei. Ajeh chu ama hi, kei koma, amolong a chenga, kilung si khat chu, anei. Aneina sungsunga chu, kahung kihot dan chu, ka ga sei. Houbung lang jong, ka nge nom le, ka deisah chu, tuni ka kham khat ka sei, kin cha chu ka sei chu. Ahinla insung mi ho, chate tu kham, na het kin lou ti khat chu, ka na ngai chu. Hijongle, het kin lou ti ham ahilou a le. Dia ti ham khat chu hi ding chu. Chu ko ko. Ahin, ka gel khat na hin. Houbung a jong phatecha mi um a. Ken houbung dinmun a chu, tulai i song a min du va chu, itobang chu, kilen le jam, ahilou a le. Houna tang, hou dan mun le kibui thei nam. Kipa um e, ti mai jeng u hitin. Pathen lungsetna i chang uvin. Aum talou, kapa, lou le pon khat na dinga i pu. Nga kona hin, hitia chu, hung kiloi mat, hung kiloi mat tu uva le, sopi keu se hung kikhop khom diu hi ka tahsan in ahi in he. Hiti ahi jeh a chu ipi hijongle tunia, i pau i pu lungdamsa lhahdohna ding ahin, adam lai jin, kum li jing chang le ana kikiloi khomna ahin. Hiti chun aman ana seipeh pen chu ipi ham iti ahile. Boi, Molvom hi thina ding mun mong mong a kahin jot ahi, kathi teng jongle, phat tah keicha neina vui diu ahi, ti chu ana seijin ahi in ahi. Tuni jingkah in jong ka u te ho komin kaseijin, phat khat chu. Ahinla, hitabang dinmun, thina ahung chan phat na hin, u te ho lunggel le ngaito a kon hin, kapa lunggel ana ngaichat pa chu akisubulhit thei tapon ahile, langkhat a kagel le phamo kasahna chan lang aumin, ahinla Bible in. Kei agel a hung chu, itang pu ka lung pi nung ka pu ya le, chule. Hoilai hi chu, mona diu, ahilou le, ihat ding hen lang, ijon man pi po jong man mona diu. Tuna chang poi tho ahin, leiset u ahin, chule, ama jong. Ahi tu che ta jong. Kho khat na chu, ama chenga kibula hi kal hi chu, aumna kho, ahilou le, sopi u te mama chu jong. Ama koma khangai le mo lang, alu kong tu sil sel na jong chu. Ai ran ha chu ai ha ngau ko hi. Thil la ai ho lo sil hi lai hi. La sei ni tin chom chom det ni leo hen. Amo ma hau sa tu hin, chule ho ni te ho hin lo. Ai mo ta le mo mo, ai dia thei mo tam tam ni ka ta se, ni mo le. Pa jong pu hin jong. Lai se se ma chu. Ko sa te hi, chule ama hi jong, sa ta ba. Chule ke ke ana, ke na pu pa ta ma ke ya. Insung khat, insung mong mong ta ba um ti. Chu hoilai mun hi jong. Sesa lou ni jong chu kei jong ka bia le, ka kinepna khat jong hi ji chun. Kei jong le chate nao te ho, ti mai u tin. Ama ho jong lai leng na ti sia. Ei jong chun, ta chu, sa an su nei ti, ti chu. Insunga, tinga thil sese hilou. Insunga jong kese, mong ki um ta. Ahi. Ahinla. Ama in, hiche geiya, ni palian na ni hori kang ahi. Hao hao kasei in. Ipi le tunia, kei na kang na, sa ta lama. Gam ta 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 kona. Insung mi ngailutna le, suteng le, tunai da ha. Insunga mipa te se ngailutna jal a, amu jouse. Na chunga kipa thu kasei doh masa nahi. Ka gel in ahi, na kana. Insunga mipa, amlou kiti chate dinga chengya thong ha kan ti ta. Ahile minu ni ta ha kiti chate dinga chengya thong ha kan ti ta. Ajeh chu, insunga, ipa ham khat, inu ham khat, adam ahi, chate dinga. Lungom pen pa khat chu. Chuteng le, insunga minu ita ha teng le, chate dingin jong, lungngaina le, phatthona chu aum e. Chule, mipa dinga jong chu, chate mu le, lungkim kipana le, chuteng le, lungmonna, chate ho le, tute ho chu um jong le, physical a khat na chun, asem ji, kum sot tah genthei le dan tu khom pi. Ahilou ahile, kipa ni ni jong dan tu khom pi. An dalhah lai chu, insunga amipa hina chun chate toh lungmonna tamtah sunggen nei jong. Ama le kikah thonghaona lou le ngailutna chengem khatna ama hinkho hi kum ijat gentheina le phuldohna anei thei. Hiche mi jouse chunga. Mipi te het dingin kan phong ven hi. Chuban in hi ka thupi ka pat san hi a kum mi le pan hung lak sun chu ke a ban ka thupi jong tan ni. Tupa, mi pu ka hi vanga chu ama hi ka u sanga jong ka ahi, jong sa. Ka nite, ka pa penpi hi numei li ahin, ka pa hi pasal tang khat ahi. Numei li lah a chu U Jangsat nu hi athum channa ahi. Alen pen nu Assam Karbi Anglong a ka la mu in, abanin khat nu kai thil man a kivui in, khat hilai a kivui in. Khat chu Molvom jo a hung ho ni ho, Molvom houbung kahi ti ho chu. Molvom ahi vang un ken khat ta ka het a um poi. A Molvom nung chu kona chenna sa ahi. Khat ta a lim u ka het, amahon khat ta te hi ta ko un tin. Tuni hin jingkah a pat na chu ipi a pat na, ipi a jo ding ti chu ka lungthim a ka gel a, a pat na jong hethei lou, a jo jong hethei lou khop in ka um. Keiho jong hi khang kiphasam kahi. Tunia hi a jo ta kei ka din lou ahi. Ka upa, ka chunga ka upa um talou jeh a chu kei ka din. Keiho ucha jong hi na sei be lang. Pasal li le numei hi ahing kam lou vang chun numei jong hi li le nga pi kahi. Pasal li lah a hin, tuhin kep kep in keima hi ka dam in. Numei lah a hin tunia, a jo a i sei. U Jangsat loi nu hi kei nao ahi. Hiche lai tah jeh a chu ipi a chu ka pat na ipi a chu ka jo ding ti chu ka gel a le ka lungdong. Henge. Tampi ven, na gentheina hahsatna hilou ahile, na lengvai ni ven, ahi ding bangin pang jou hih jongleng, muntin a hin na pu teu tampi ka um uve, jong neo he. Lungmong tah in, na pau le na nu ven, na dalha tau jongle. Tute damsel uvin lang, ven tah kenga inu chen sim ding ahi ti hi. Chapang cha hijongleng, pute, thangcha pute hin dola, hon holimna kichan chu hi intin, seikhel sei dinga kilom lou kasei ka um lou, ei ngaidam uvin lang, kasei ding kilom lou, ahilou ahile, kasei ding dol, kasei lou ma hijongle, nei suhhung pe ding. Video ka kap bol ahi. Phat vang kah. Lungmong sel a kimanchah theina phat pha eipeh uva i Pa Pathen thangvahna masapen kahin nei e. Tuni hin, rian le, ipi chu sei a, ipi chu bol dan ti jong kahethei tapoi. Ajeh chu kavangphatna khat hi kapa adam jing lai ahi jeh chun thu ahin kana lut pon. Akham kham chun hoilai ham khat a thingtum khat talou dam khat hile kaphatchom jep jep hi. Thu le la ho hi kana kihabu behseh lou jeh hin tuni hin thil umdan ho kavena ahilouleh hung houlim sa kapa ti ho ahin, kapu ti ho ahin. Houlim ho ka ngai a ahile, sei ding athop, athop, athop in aum jing, sei ding pen jong chu ka gel toh thei tapoi. Hijongle, gel kham kham chu, hung houlim ding ma jin kin. Houlim them lou kihi jeh in. Hung kikhom a nu le pa, pi le pu, sopi le naote ho. Kisei them lou hi ti hi. Nei na hetpi masat diuvin masapen kahung taovin ahi. Tunin ka kipana tah khat ga sei leng. Amasapen a. Tunia mun chom chom a ka pu te dol, Khanggui dol a ka pu te dol hi, ka pi te dol hi, ka nu le ka pa te ahi. Chuteng le aban pen a, ka loinu nu sanga, ka nupa te ti ding ham, ka pa te dol hi, chuteng le loi le gol ahi. Chuteng le, insunga kona tute dol ho ahi, ka nite jal a ka tute ho ahi, chuteng le alam alam a sopi ngailu jal tunia. Ka pa lungphung a, ka ginnau, ka gentheinau, min thoh u jeh uvin, ahung kalsong ho jouse chunga kipa thu avel in kahin sei kit in ahi. Tunin, ka ngaito ahile, ka pa hin, tuni hin thil jouse hi akop akop in aumdoh in, sei ding jong akop akop in aumdoh in. Ka dalha hon pa hi ka hung hon a hi, ahilou a doh kit in ka hung hon a le na hung sa ko. Hoilanga che kiti chu chomkhat jou hin. Hapta khat val ham khat ahung hin jou hin. La, hapta te khu kuli na khan on ti ka ja in. Hichea chun, khuji iti tu chan ya ti chu, kana gel in. Hiti chun asao jep, asao jep, asao jep, man chai chan mol mong mong ti ka ja, ka lunghang che kin koi ga ku ma le. Ahi na jo don long don lou de ti chu. Kana gel in, kana don dai. Ahin, ka pa hi, Molvom a, ti la, khulen a um ham kiti le, Molvom na lhun kit le. Tua ka nu ta hung hi pha hi. Ajo le Molvom a kon in hoilam khat ti kit in ti ka ti cha ni. Tunin.